Monit pirthe nanghachelote isi asin chibitekang nangji pu ason kamatha pen inut saru sarhang abangphu mena jongjung akhi adat chepadamsi rong rup atovar mesen nangji pu kamatha pen tovar ari kaselam pon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo lakha 2 Dolamara Bapuram Tokbi arong along rong asar barim Bapuram Tokbi alangli ahin pen mena jongjung akhi adat chepadamsi rong rup atovar mesen nangji pu kamatha pen tovar ari kaselam. Alangli non amat kaselam bom atovar along sitame PMGSY scheme pen sitame selam ponlo. Bonsitame bangso scheme along ke drainage system lapen tovar arai boundary wall ke ave. Lasi alangli mena arong kelang alon do nangji pu kamatha thek pen ajok non amat alangli mena akhi pen tovar ari selam pon bomlo. News report, Karbi Anglong Live.